E te mau nūnaʻa ē, ʻa faʻaara mai na te manaʻo o te nūnaʻa. ʻA faʻatara mai na te ʻāʻai o te mau mea tahito. ʻIa hiti mai te māramarama i niʻa i te pō, ʻia raʻa te ao nō a muri aʻe. E rāʻau nanaʻohia vau nō te fenua Rapa Nui. E Rongorongo tōʻu iʻoa. ʻUa piʻihia vau L'Échancré, nō te mea ʻua ʻāfa te tahi tuhaʻa o tōʻu nei tino. I mūtaʻa ihora, ʻua pūʻohuhia vau i roto i te hōʻē taura rouru. 16 mētera tōna roa. Teie taura, 16 atoʻa rahiraʻa taura rouru nīnōhia tei ravehia nō te hāmani iāna. ʻUa taraihia vau i roto i te hōʻē rāʻau piʻihia Podocarpus latifolia ei reo papaʻā. ʻAita rā hoʻi teie rāʻau i tupu aʻe nei i niʻa i teie fenua nō Rapa Nui. ʻUa nanaʻo hope-roa-hia vau e ʻua riro hoʻi teie mau nanaʻoraʻa ei tuatāpaparaʻa nā te mau ʻaivānaʻa e rave rau nō te ao atoʻa nei. ʻUa tiʻaturi te tahi ē, e huru pāpaʻi paha teie. ʻAita rā hoʻi te hōʻē noa aʻe tātararaʻa pāpū maitaʻi i hōroʻahia atu ra nō mātou e tae roa mai i teie nei. ʻO vau nei rā, ʻua faʻaruʻe māua te ʻorometua Gaspard Zumbold te fenua Rapa Nui nō te tere mai i Tahiti nei i te matahiti 1869 ra. I reira, ʻua pūpūhia na vau e ō mai roto mai te rima o te nūnaʻa nō Rapa Nui, nā te ariʻi ʻepikopo Tepano Jaussen. I muri iho, ʻua haʻaponohia atu vau i te ʻoire nō Roma. Nā te ariʻi ʻepikopo Mihaera Coppenrath i faʻahoʻi mai iāʻu i Tahiti nei i te ʻāvaʻe Tetepa nō te matahiti 1975 ra. Mai reira mai, tei roto ia vau i tō tātou fare Te Anavaharau.